Та гожтэмме лыдӟод, дыр, одӥгнад, шуныт коркам, сӥзьыл бер ӝытазе. Егит дышетскисьёс асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟо. Соос Эрик Батуевлы сӥземын. Егитъёс понна со адӟем карымон журналист но кылбурчи. Со понна ик Дэри ёросын Эрик Батуев нимо премия юнматэмын. Эрик Батуевлэн нимыз сюлэмъёсамы кемалы кыльыны кулэ, малы ке шуоно, солэн улон сюресэз, творчествоез, малпанъёсыз но, кышкасьтэм луэмез но, мон шуысал, сюлэмъёсамы кыльыны кулэ но, егитъёслы мед со луысал адӟем карымон, о ведь, улон сюресэз. Туэ ӟечкылазы 13-тӥ лауреатэз. Премия басьтӥз гожъяськись, шаертодосчи Римма Миронова. Кышномурт ӟуч кылын «Надо понимать друг друга» книга поттӥз. Со сӥземын Россия возёслы, отын ужасьёслы. Римма Миронова тодмо ӧй вал ке но Эрик Батуевен, но творчествоезлы азьлогес ик синмаськиз. Шумпотыса лыдӟисько вал солэсь статьяоссэ, шумпотыса данъяськиськом вал ми, озьы вераськиськом вал куспамы эшъёсынымы но, о ведь, ужась эшъёсынымы но, что вот ведь сыӵе пияш вань асьмелэн, кыдёкысь ик ӧвӧл, кыдёкын ик ӧвӧл, асьме ёросын будэмын егит пияш, дано пияш. Ёросын премиен данъян ужрад укмысэтӥ арзэ ортче. Сое басьтыны луонлыкъёссы вань Дэри ёросын улӥсьёслэн гинэ. Туэ отчы пыриськизы трос муртъёс: дышетӥсьёс но, гурт возёсын ужасьёс но, егитэз но, арлыдоез но. Малпасько, та премия кулэ, малпасько, та премиез одно ик азьланяз, дыр, сётъяно тужгес но егит гожъяськисьёслы, малы ке шуоно, та егитъёсты мед бурдъялоз шуыса, малы ке шуоно, егитъёсмы палэнтӥсько гожъяськон удыслэсь но, огъя литература удыслэсь но, соин ик та туж бадӟым стимул луысал. Эрикез яратӥсь Эрик. Тазьы шуыны луоз Эрик Батуев сярысь. Ужрадын журналистэз но кылбурчиез данъязы, тодэ ваёнъёссэс веразы, буре вайизы. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.